Bondol sumping bawa bondol sumping bawa bondol sumping iya manis pemanis luar biasa. Memare calon narang adane di Tatasan Kajo Mula Gudang Seni. Tepuk tangan untuk masyarakat Tatasan Kajo yang sangat luar biasa. Dia orang Gudang Seni nih ngawak di Kemudian Pasar ngomong gudang seni Mula saja Tatasan Kajo Mula Gudang Seni yang di Imam Bonyol sih. lengah liat barak gudang seni dini itu seniman liu Duduk yang mau senimane yang gudang seni totonya berarti seniman sing kanggo maro di gudang ngoyong cara cine apa sih jangan mangun iya mangun buktinya Tatasan Kajo ke Bangli oleh pergino ngawak ki ngomong pelajar nih banci mune keren dekorasi len menjani ada tertarik kalau saya mesti rahab cijeng ngai tapi luar biasa penabuh tepuk na penabuh Denpasar len hebat len ganteng sih cara cing kostum penabuh biru di nene terus apa adanya supir bluebird supir taksi orang ini penabuh jay main ini sing kengken biar ini yang lancar di luung jauh lahir nih si campak tuh si macam-macam apa omongan si jangan orang si jelek oleh Bangli jelek marah kelon cang igal kamu engen kelon igal calon narang tuh di Bangli kan bukan tain neng kopi ya gitu panggung apa misi terpal mau lacer ciwe Leone Denpasar sing ado mau aman sejahtera kenapa Bangli bisa terpale ulung kenapa karena sing meneh misi ya sesemuwi singa ini kerawang doh singa ngai ke sangkal cido macam-macam apa banggang cidi dan pasar angkot san somong cie yang can di Denpasar apa cang lalang cang dunu maksudnya yang can di Bangli ngelah sang produk sang di Gianyar do Gianyar tabanan tabanan cidi dan pasar sing aduh sing yang cang takon sih Okle itu apa? Cleo tuh cang tuh Cil aduh wih keren sih nyuang bahasa ji maksudnya akhiran tuh nak di Bangli maksud bong ama kulu keo meliyeh Cleo Bangli lah nah sing lapo yang sandingan gumin ci jagumin cajo ija ada uno gumin miskin merel gumin nongcret apa gumin nongcret yang can dini ada apa dane tukat cange melampion tukat melampion galang cara tukat ci peteng dedet tukat ci melampion galang tukat apa dane kat badung tukadnya cingideh ke Badung adik waleng dan pasar masih adik cangguang tukad cingideh ke Badung adaan gumenci apa? Denpasar apa artinya? Den glot pasar pekan Denpasar glot pekan emangnya ngelah pekan? ngelah pekan apa? ini baru oh? musilip kene
Pekan apa ada nih? Kan Badung. Benci ngider pekan ke Badung. Yang cang di Bangli jelas PKB. Apa PKB? Pasar Kidul Bangli. Woi cang lah se. Apa? KFC. Apa dong? Kerenang Food Center. Woi cing. Kerenang Food Center. Hah? Adi sing misi den pasar dia. Yang cang di Bangli PKB Pasar Kidul Bangli identitas janganlah. Ci KFC Kerenang Food Center ngelapekan pekan Badung. Pekan Cingide ke Badung, tukan Cingide ke Badung. Cang meresuge. Buktine cang di Bangli ngelah di Medan Gunung Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli. Cing lah gunung. Gunung apa? Woi, Gunung Saputan, Gunung Agung Karangasem lah tuh. Kayak nggak tahu apaan itu. Gunung apa? Gunung Saputan, Gunung Merapi, Gunung Krakatau. Cing lagi Gunung Krakatau, kita Gunung Krakatau. Tahu ah? Cingai-ngai ge gunung sebutan tuh jalan. Yang cang di Bangli tuh jelas gunungnya tadi meledak. Nah, ini melemu Bangli sing newang berita sini. Enggak. Bukan, ini Gunung Candum meledak. Ijo. Coba Gunung Saputan, terus nangkangin tembus di Suwung. Apa? Tuh TPA canggih meledak. Tuh sing meledak tuh kebakaran tuh bukan gunung tapi bukit sampah. Cing lah bukit. Kan sing cing lah cing bukit sampah sing cing lah. Apa cing? Cang bangi deh bukit sampah singnya. Ngai kita mah besi. Apa? Di samping Gunung Batur ada Danau Batur yang indah. Diakui oleh UNESCO menjadi Geopark Batur. Jajuli katos Bangli nih bos engol dong. Semua Cing lah Danu. Lah. Danu apa? Tempe. Oh, wih sangat keren wih. Oh, Nih tukang gender di dajanan paling keras orang pasti saya kemu. Cingai-ngai ke danau tempe terus yang danu. Danau tempe terus yang danu. wih kasih tahu dia wih. Engken nih. Cangnya jangan sampai gini. Orang mau Danau tempe seperti namanya kasih pemahaman dia wih. Danau tempe, danau yang lingahnya lemon tempe. Lajin banci ngomong di Enggak, Mas. puro nih danau apa lingah lamun tempe Wah. pertanggung jawabkan dong. Cik sendang kamu makan deh cik ngomong. Engen, Danau cantum lingah lemon tempe. ini danau jangan misi ye. Tuh misi ye. Ijo aduh danau tempe misi ye. Misi ye bedi. Iya apa bedi. Sini nih bawa jorok nih. Jorok. Si lemo Bangli joro otak si joro. Adik jauh lagi. Mani yang si kembali ke danau tempe tuh lo malu ditu medrek dagang lalap. Dagang apa? Lalap. Lalap. Amah sih bunyi. Yang di Bangli itu lalapan. Lalapan, meli lalapan oh. Bangli ini lalap. Nah, kone mana lalapan bebedak basang. Lalap. Mak. Bak. Cak sing demen ribet cara cie. Adik gitu? Oh, yang di Denpasar itu singkat padat dan jelas. Adik gitu? Oh, apa nak kunci? Boleh banyak. Lenyar. Boleh kukul. Lekol. Boleh daje. Lejo. Mangku. Ku. Yang mangku alit. Kulit. Yang mangku kusambo. Kusam. Oh yang berarti ada mangku alit kulit kusambo kulit kusam ada. Jauh lagi. Maka janji serba singkat. Berarti yang orang lalapan. Lalap. Makanya yang cim melali ke danau tempe atau ndak lalap medrek. Beli ci lalap. Bu, beli lalap satu. Gue tuh goreng apa sih? Apa? Tempe tahu pesan. Oh tempe tahu. Tempe sawu. Tempe sau. Tempe tahu. Coba. Tempe tahu. Hah? Gue tuh goreng bu. Tempe tahu satu. Gue tuh goreng. Sebelum goreng. Hah? Totono mah celapa malu diyeh tuh. Seret. Ancit kan mah yeh tempe di. Paci petang bungut sih. Adi biar tuan nih, meneang bendek beli. Apa? Busan tuh, nemi Ini hijau mixer ya gini. Oh ini. Meneang bendek beli. Hijau. Hijau apa?
Orang tidak macam-macam. Adio elon, cang elon ini. Ci di gumin ci ada mugu. Dale ci abo ke Bangli. Somong cuy. Ci ba ngala danu ci ngala gunung ci ngala. Dati somong uli Bangli cuy. Engke. Cang besek kan menakon. Apa? Ci uli Bangli. Lah ci pase. Apa? Pase. Uling kau Jembrano lah pase. Ben Tabanan lah pase. Ben Dan pasar lah pase. Beleleng lah pase. Kelungkung. Kantiket Karangasem. Konyang lah pase. Ting lah pase. Nah petang bungut sih pase. Iya. Encang tuh liung lah pase bro. Pase apa? Matahari terbit. Ben Padang Ala. Ben Sanur. Ben Semawang. Ben Lebih. lebih itu gianyar lah. Hah? Lebih itu gianyar lah. Lu mau Bangli sing nawang apa? Gianyar bol lebih lah pase nyen dari ngokwen cang akwen. Oh yang gitu berarti jangan lah pase. Kan pase ci. Lebih Mujan ci barang gue cang akwen. Ci dulu lah pase. Wah. Desi. Wah. Si game. Desi. Aduh, lu mau apa? Nye singala pase. Cang. Nye singala danau. Yo. Awak onyong lah. Emang Yo liang si onyang lah. cing lah pase. Belah. Lah pase apa? Pasti yele. Yelo. Yele. Lah. Yele. Pase liu ya kuning. Lo berawa. Mendanau? Dano ci lah. Belah. Dano apa? Dano beratan. Tabanan dong lah. Tabana bu keberatan yo awak bang. Maru. Aeng awak aeng. Apa aeng? Mai sing edeng gumin cangnya gumi tertib. Tertib kengke. Si Dadi Pergino tuh tolong intelektualnya tuh dipermainkan. Dijo nak mainkan intelektual. Di otak lengah. Oh nah. Nak gumin dia gumi tertib. Tertib kengke. Dan pasar tuh terkenal dengan gumi tertib. Adi gitu. Macam-macam. Adi gitu. Oh, orina migel mai tanggal 21, tanggal 22 pesu gitu. Saja. Tertib gumin. Tertib. Oh ya. Cideng wale. Ini marah aja caci begadang mone. Tuh di penglipur jam kuda jam su. Jam udah. Jam 6 semangat jam su. Kau cabut cimi. Di negara paling tertib. Apa tertib? Sing dane celonara. Pantas. Coba paling tertib gumin. Kakak sing dan gajak megadang Iban. Iya. Ini ada penabuh. Aduh mulu uling ibi aduh. Kuli tanggal 21. Singki itu maksudnya ada penabuh tonton hargailah penabuh canggih dini. Sing ambu pipis. Kicaran menghargai. Sing hargai aji pipes leak bara. Apa lea ungu? Ini lea ungu, ini lea badang. Cici, hormati penabuh tuh. Kone orang mati. Sing hormat gitu. Ada penabuh bungai nang gamelan buat Ci. Oh, Ci harus ngigel. ngaina gamelan. Bungai nang gamelan. Sing ngai, mau ketakone busa sang oman. Enggak. Sing ngai gamelan meli. Yen ngai gamelan mancalatia pidak ka di peragat. Sing nah mencelap ci mencelap. Hah? Mencelap. Mencelap malu. Ah, Murahan. Murah mencelap dia mekelo. si burin saya ada wajah Kecil lah gumi udiang jang kita. Adi siap Cidinal. Kone mencelap. sing itu maksud canggih Nah, balik penabuh magamel. Oh. Kita harus megening pangada tanda. Cara cang busan bontol sumping. Murahan. Mencelap di jenis orangnya. Menjedelep tuh menorah. bungut lu bajak nasi mana ya Apa gendingan? Murahan Apa ulah gendingan? menjelep. Cara cang busan bontol sumping. gendeng Bali pang masyarakatnya ngerti Oh, soro dedara berarti ya? apa Dedara.
Sing karo darah. Mas. Soro kukur. Dedara tuh, nih tadi ajang dedara. Adi ama aja darah sing ada burung darah. Sing tuh yo bantal sumping itu kan dedara deh itu dedara. Aman ada itu lengan. Oh, Darah. sing bisa ora aman. Mendem. Contoh. Cing. Oh. Gending bebas, sing harus dedaran. Oh, Bebas. Gendeng balik. Pupuh. oh pupuh. Ah, Pupuh kacang hijau tadi. itu pupuh. Oh pupuh. Anteng mana emang gelo-gelo meh. Gede aja wes sanjangan. Sing bisa pupuh. Gending ada ule tadi. Ane versi DJ tuh. Yo ada dek ulek lagu DJ. Aduh nih duetnya Widi Widiano tuh. Dek ulek ta alirane melankolis lagune pop sing ada dek ulek lagu DJ. Ini sing nawang apa nih terbaru tuh. Ani engken. Ane gini. DJ bulane sing endah ulengi. Do sing DJ do. Main. Do sing DJ do. DJ bulane sing enah ulek ibi. Lihat pada kau temucin. Adi kerauhan. Nah, do nak ngapar gue uli kupang. Uli kupang. Oh, jangkal gitu. DJ bulane kakak sing endah ulengi ibi. Kaget kangen kau kakak. Nah. Kakak bungut. Kan mencelap, makan. Cuma ada nak mentakut bang benar. Nah awak nak kona. Sing. Awak sing bani. Jerumangku. Nak mentakut. Kan mencelap makan dia cudung yang kene. Celap. Gendeng. Pesu igal. Mencelap magandeng pesung igal. Oh. Morahana. Celap magandeng pesung igal. Sing ada linggis nah. Do dongkot di rumahku selang. Men pindah yung gambal. Maksud sih? Kono mencelap magandeng pesung igal. Celap magendeng. Pesung igal cing nak gambal. Macelap, magendeng. Makamal. Magamal. Pesu. Igal. Oh, ni maru yo. Macelap magandeng magambal pesung igal. Celap magandeng magambal pesung igal. Celap magandeng magambal pesung igal. Pas. Macelap igal pesung. Badeng. Mau badeng. Oh membade. Macelap magandeng. Man. Urutannya mau badeng. Oh, nah. Magandeng magambal pesung igal. Bisa wok lang CEO kayak macelap itu. Berarti pesung malu nayo. Bareng igal. Nih. Nih marci sing idang ngelawan. Macelap, magendeng, magambal, ngigal sambilang pesu. Ngigal sambil pesung murahan. Nah. Mau bantu gue nih. Tuh tak maru kebita bara maru celak ngetak ta. Ini apa loh? Neng jengol yang nyet gitu nih. Alex lah kamu lang. Dua tak maru kebita bara maru celak ngetak ta. Paling nasir. Di Solo tuh monto. Beler-beleran. Nah pula simpel monto ke. Oh di Denpasar simpel. Oke, itu. DJ yo nih di Denpasar. Yuk. Tadi itu. Yo nu nganti batu rai. Apa tuh? Batu rai. Timpal liku batu rai. Tuh di sarai.
Batu rai. Batu rai. Di Bangli nang sing bisa orang baterai. Menduk. Contoh. Bali di awak maru ae. Negara. Gua nyangang lah pasing lah. Danong lah. Awak aeng. Awak aeng. Aeng. Muan cai ini maru aeng. Awak sini biasa ke? Cing, awak. Tuh bukan? Onyo, onyanga. Oh yang ada apa? Boleh duduk batas ke duduk dua awak. Oh, li duduk batis dua awak. Oh, berarti nih awak gitu. Yang di Bangli ini tenas dan. Pato yang di ini nih nas, nih limo, nih batis. Sakit kati kolonga kene yin ngora awak tuh main lah gua. Yang kamu? Iban. Oh, berarti ragu Iban sesama Iban. Siang. Man, Ini beler-beleram plegan nih. Si ngerti aja ngomong. Yin ngora awak nih celepa. yang orang Iban? Pesua. Oh, yang orang awak celepang. Yang orang Iban? Pesua. Yang orang awak celepang, orang Iban pesua. Berarti yang jak kurang ane jumlah kene do. Engen. Bu, awak. Siang. Bu, awak. Siang. Kan nyebutnya ya bu, Iban. Siang. Ijo Iban yang di Danau Tempe. Beler-beleran nih. Man, Iban di tatasa kajung ora gitu. tatasan. Daripada yo ora busa. Apa? Dok dijung igal di tatas. Adi ama banjarna. Awak ke tatasa. Nunya ayo tatas. Nak mulai gitu lengah. Angge. Pengang orang. Tuh subuh itu awak kan bagus tuh tatasa. Di tatasa Iban ora gitu awak Iban. Manina tatasa melalui ke Garut lah beling Banjarawa. Adi, Man itu awak Iban. menci gitu awak celepang Iban pesuang. Si ngerti plegan kene maksud kene yen Iban ora awak tuh main lakuayen Iban ora kita ada doa. Hadi awak bingung adi. Oh, kene maksudnya. Oke. Yen ngora kamu Iban. Mai awak. Oh, yen ngorang saya, awak. Yen ngorang Iban, tuh kamu. Oh, coba. Oh, gitu aja kayak mohon dari tadi ngerti dah aku keliribat kali mau orang sih. Bahasa apa tuh? Kodia tuh lah, kodia. Adi misi ngora buah yuk kleke. Tapi buah kleke. Tuh buah kleke ada tuh. Klengke. Kadi nak buah Tuh klengke. ke tuh apa Ke ada ane tuh ke kamu. Oh, di Denpasar ke itu kamu. Ke kamu. Berarti yang orang itu kamu ya. Keke ada nih. Itu ke ya. Itu ke ada. Itu ke ya, Mas Saud ada nih. Tidak, ayo cerak. Aku cerak. Tuh ada yang duke nih punya cek. Cerak. Yang di negara cerak tuh kedis. Kedis apa? Kedis cerak. Jeruk. Tuh gumin nongcret gitu bu. Hah? Gumin nongcret. Cilemu Senawang Flora dan Fauna. Yang di Denpasar nongcret kan? Nongcret. Yang di Bangli itu sing nongcret. Man? Cret nong. Uli munyi nak kedingwang. Cret nong. Cret malu maro nong. Nak cang nak do malon nong cret. Nak nong nih cang lewat ke Bangli nak nong nih malon. Nong cret. Selak cret nih malu nang cret nong. Cret nong. Iya, di itu jal-jala di. Adi binatang nek itu jal-jala di Bangli apa ada? Cret nong. Di Denpasar Nong cret. miskin. Adi? Si awak tebesi ada. Apa? Congereret. Ijo ali yang munyi nih tepangnya congereret. Nah gitu ya, congereret. Nek cerong. Apa nek cerong? Balik itu bener. Awak congereret. Awaknya. Bula awak daripada kleke. Misi cie. Iya nak ulang itu lengah. Apa? Ye, kle itu kata imbuhan artinya Pancinawang kle. Oh, kle kata imbuhan. Kle. Yang di negara kle itu mecelano koloha kle. Kles. Tuh
kele sadane cikele. Bu berubah tuh. Sing mulo kitu. Apa bui di Bangli melali bahaya. Adi ya. Oh, bukannya awak man menjal-jal jak dagang. Engen. Begini ayo. Bu, melanjut. Beli apa, Gus? Beli mie. Oh, beli mie oh. Mie ke ketua. Oh, bu, beli mie oh. Sing mie ke ketua. Do bu, mie oh. Sing mie ni dah diamah do ke ketua. Do bu, mie oh. Sing parionot ke ketua. Adi pario kayak maksudnya. Do mie oh bang awak. Ci saya ngerti nak dagang mau dakon balik yang di Bangli tu nak net seduri. Begitu? Coba cina di pembeli cang berdagang. Nah, Pak melanjut. Beli apa Gus? Beli mie. Beli mio. Sing mie. Cang mau takon nih beli mio. Sing mie. Awak sedua bang mio melude bunga. Sini beli mio mau takon beli mio. Sing parionot. Nen, apa masalah sih jak dua nih? Tuh awak beli mie di mio bang. Cing mana kon? Beli mie gitu. Oh biasa ya. Tuh bu yuk beli mio. Beli mio. Oh ci pelih. Baci sentimen nih. Adi sentimen mulut ci pelih ada. Baru ci sing lapase sentimen. Jelas lapase. Sorry. Baci sing ladanu ci. Awak merkonyangan lah. Si lemo sentimen adi jauh orang ci pelih nih. Men mulut ci pelih cara ci ngomong pelih. Melimio gitu. Dok itu carane on itu di depan jang. Adi depan nih. Di depan. Engke ada nih. Cing takon. Kayaknya sama dagang. Cam dagang. Mulai aja pekan. Di Jawa dagang. Soal dagang sing lapakan. Nah, ide cang ke Badung. Nah, mendagang ceret. Hah? Oh, Pak melanjut. Lihat apa Gus? Beli mie. Oh, melimi. Oh, Duh, carane. diap jang oh. Engke? Diap. Oh di depan jang Oh, beli mie. Yang nya meli mie. Man. Meli lantas yeh Cleo. Oh, play. Wah. Adi mau balik. Oh, Clay. Papa, meli Cleo. Oh, Clay. Ceh. Jelek dada. Dadi, dade. Sangka ya di Bangli itu sing dadi rubah O-nya apa ke depan sing dadi. Adi ya? Karena prinsip orang Bangli itu adalah orang yang simpel-simpel. Maksudnya? Iya, kenapa nak Bangli simpel-simpel? Apa? Akhiran bahasanya serba O. Oh. Cara cang igal mai takon ini busan kipisagane. Kengen. Bede galar kang igal lo. Ketatasan o. Ngigal calon arang o. Aja icedo o. Iponal milu o. Cepok ke cang nyawab. Kengen. Oh. Jelek. Coba makanya jelek logat Bangli, logat Denpasar, logat negara paling bagus. Wike. Bagus. Bisa orang bagus. Mending Contoh. Iya Nadwa Janina dadi pemimpin upacara. Oh, Logat negara paling hebat. adik gitu? Oh, enggak negara. Tegas. Celana agak koloha. Weh. Cap laga di pengkola. Ben. Apa ada nih? Apa ada? Dua sana melayu gitu awaknya awak. Adi rumah cang nih. Trauma awak pindah di. Itu ini ngoyo. Ini apa ada? Oh, sing di Bangli nih. Oh sih. Wah. Lihat. Kengen nih, ini misnya. Awak yang ningali nak melayu pengalam gitu milum melayu. Adik itu? Jumat dukun nih awak yo. Kan kunyangan nak melayu. Awak bakal ngoyong. Depan genteng. Nak gempa ternyata awak sih milum melayu. Angkal busa tu nak melayu milum melayu. Dan apa yang depan awak? Cing, ngaji dari pemimpin gentengnya, Cing. Ye nak negara logat tegas tu. Mencap laga di pengkola. Celana agak koloha. Jek ngangah kena tabia. Tidak habis. Ceng wale-walein ngora lalapan lala tatas Yang orang nak mau tabrakan apa? Menabrak. Hah? Menabrak. Oh menabrak, medagang dah deh yo. Adik, Menabrak telur, menabrak terang bulan. itu martabak. Mending orang perempatan. Pempat. Oh, mau pempatannya dia. Benar menyambung dia. Ngomong-ngomong perempatan. Tempat. Berarti yang adu nak mentabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Hah? Ini ngomong. Iya. Adu nak mentabrak di Pempat Jalan Gatot Subroto. Berarti di
tipikal orang Denpasar tuh tipikal orang-orang cuek. Maksud cigen. Cari yo kita ngomong. Enggak. Aduh nama tabrakan. Oh. Cedak. Yo tegung cik. Aduh nama tabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Pebalio yang mau tabrakan pengasen. Munyi 6 bulan main dekolen. Enggak. Denpasar. Wim. Amaunya. Makanya logat negara aduh ada di pemimpin barisa. Apa barisa? Nih jejera. Apa jejera? Iya sih nawang jejeran nih. Dini bisa. Oh, mau baris. Nah tuh bawa sing bisa orang mau baris. Contoh mau baris. Jangan kendang beli nah. Kendang aja kejembreng. Apa kejembreng? Tuh kejembreng nih gitu. Kece. Kece. Ini negara kece, suruh hujan baru kece. Kece. Nah, jadi pemimpin barisa. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Duh, gigi sana. Semangat. Apa semangat? Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Tuh nak negara udah di pemimpin, bo. Jadi nak Denpasar tuh deh, kene. Keren. Apa keren? Kle, siap gerak cie. Kle, lendap cie. Apa lendap? Lencang depan. Ada lendap. Menduni ngora balik kulkul lekul. Balik aja. Leje. Balik banjar. Lenjar. Lencang depan. Lendap. Pasukannya nyawab. Enggak. Kle tumpak cie. Adi tumpak. Tumpak lendap. Lendap. Sing bisa orang landap. Bener. Contoh. Kene. Kle, tergerak cie. Kle, hormat senjata. Cai gede di Bangli gue jelek ah. Enggak. Enggak nih. Siap gerak oh. Lencang depan oh. Tegak gerak oh. Hormat senjata oh. Pasukannya nyawab. Enggak. Oh. Bah, Denpasar Bangli jelek. Menin si Iban kengke kira-kira. Nya aja sih ngomong. Nya aja sih ngomong. Tuh, dan biu dulu nggak? Sing. Ada apa itu? Ading lu. Adi awak nepuin Iban kembar telu. Ini kan bungut benya. Bisa aduh itu bebesik. Uli dijuk kira-kira yo. Senangnya tuh. Si ngerti bisa nak tepuk bebesik. Makanya kedakonen. Enggak. Yang si Iban kengke pemimpin ke kedua. Kayaknya mau patuh bungut. Coba aja mesulo. Oh tuh bo. Adi, iya tuh. Si ngerti? Ya ci busnya cien di Gumincang aman. Aman. Aduh. Nah, kan kota nih. Kota. Kau lihat. Apa? Coba berhitung pasukan berhitung. Nah, Uli ini berhitung nah. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3. Tuh. Tadi jak pan. oh nih barang. Cek. Nih tukang kendang jangan. Masaur bisa beli. Oh, sing ado. Sono. Tahu nya masaur. Sing tak wajib nih masau. Nya. Nih ceruluknya masau. Dak sing nepuin. Cai sing macu cerita cai yo. Enggak. Anggap sing nepuin. Oh, enggak. Pedalem nak celuluk. Mepaya suli jam 6. Oh, anggap sing nepukin. Anggap sing nepuin. Berhitung wen. Pangyoman gawe wen mai laku. Enger melerane no. Jadi ini hoyong. Dona aja nak sing nepuk. Oh, sing nepuk. Nah ya bisa di Diana. Oh, kita nana. Ci Berhitung mulai 2. Ada 2. 1. Berhitung mulai 1, 2, 3. Yo. Oh, benar. Ini tuh. Cai benar. Nak sing nepuin. Sing nepukin. Si ngai pas mundur gede ceruluknya sing depuknya. Mai ki buka dong tepuin nih bana. Dini ki ngoyong. Nah, mai you bang me jani jadi den.
Ye. Nen malu. Celuk sing lulus cine. Masa dini mau kuku nih? Saya mau kuku. Aduh. Iban bunuh diri. Jangan. Iban ngorakone nak di Denpasar disiplin. Disiplin nyewa celuluk ke negara. Sini bu yo disiplin kan maniyo masuk potong kuku. Neto mencukur yo dinen telaha. Lengat. Oh lah. Celuluk blok nih. Coba tekonin sih. Celuluk belak. Oh tadi tebak-tebakan aja nih blok nih. Celuluk. Hah? Asal celuluk itu masalah dia. Nah irit celuluk dini. Tadi? Irit singkat pada dan jelas. Yang orang celuluk dini kita ada. Lo. 2 tambah 2 4 kudo. Sautnya bungut gede bungut sih. 2 tambah 2 4 kudo. Adi menek batik 2 aja 5 sih kan. Nih maro Denpasar asli. Orang 2 tambah 2. Uah. Sing bisa ora 2. Wah. Kudo, keperangkat kecil pertanyaan siapa? 2 tambah 2 4 kudo. Si Jagadi je pertanyaan langsung jawaban nanti. Sing. 2 tambah 2 4 kudo. Tuh langsung jawaban 2 tambah 2 4. Sing. 2 tambah 2 4 sama dengan 26. Tadi Beler-beleran ya 2 tambah 2 4. Tapi udah orang tuh orang. Beli larutan celulukmu. Panas dalam kok. Tadi kedunya. Dua tambah 2. Kuda. Apa kuda? Jaran dono. Sing kuda. 2 tambah 2 4. Kudo. Jaran. Tapi jaran. Celuluk campur dakon. Ye nada cicing nasnya Arab kangin ikon ijo. Saya uli Denpasar puli di Jo. Cang, Denpasar. Cek angin. Dia pakai ngena, dia paling ini. tuh kajo, tuh kelon. Jo kelon. Kajo kelon. Angin kau. Kangin. Yang Kau. Kau. tuh kangin. Ye nada cicing marap kangin. Ikon ijo. Oh iya udah dicicing tadi. Cama takon celuluk lengah. Yang dia keto busan, sing celuluk lengah. Celuluk cicing. Cicing apa celuluk? Mentu yo kalau ada cicing busan. Dong awang-awagin. Kan praktek. Hah? Tengah cicing kangin. Ikon aja. Ijo ikon Pancing serak bunyinya. Nih. Jadi kan cengkeh. Adam Sari Cungki ya dan. Cincau. Cingku. Aduh, kaplo aja. Tangguh, Jalan pona. Oh, adik kenal sih di Japonal nih. Kengke nu ngale Adam Sari Cincau. Kengke lo. Mau kelo. Pona. Nyen. Dalir. Cekot. Apa cekot, cedok. Buling buah. Ini nak cekot ada nih. Oh gitu. Mau ganti. Neneknya ada nih. Dalir. Galar. Maro tang sap maro reno. Galar. Rene becing sak. Bebeki cang onyang mau saut. Oh. Beki gitu. Bebeki putih jambul. Peci. Kalau nyengke mai lo. Barak nasikan jambul. Aja. Dia putih jambul mas barak. Kian mau jambul, yang jambul itu di muka cara cangnya jambul ada aneh cik nasi lengar. Aku cara tuh lengar. Prosepor nih. Prosepor. Apa prosepor? Prosepor. Jangan sampai berpikir tuh apa profesor. Ale ada Sari Cincu ale. Iya dong. Tuh. Maison lagi. Cinca apa? Maison. Maison tok.
Tadi bedak-bedak aja dulu nih. Yuri sing bang iya bisa. Kakak ngengke main gila. Ah, Kang ngengke main. Milu pacara. Mana ngengke nih? ini nak buah kalian lator nih. Hah? Pedang. Anak. Sebenarnya Cini ngerti sesama Denpasar. Oh. Do you non translate? Dapat pak. Adik ada? Mekelenting giginya. Oh, bekeles ngene. Mulai. Don latih main mulai. Koyong lu. Oh. Ngene. Sorot binatang dini icuke. Ngoyo ngalu. Mana bisa misi buayu bisa. Kiki pulang aja, Cuk. Pulang aja. Oh. Gue nyetrum bisa. Adik nyetrum? Men misi cuk bisa. Congin. Kle pulang cuk gitu. Ngurin Cimaine. Marah sih mereka dulu. Dah, Bumi kubrok ko nengok. Apa gubrok. Pesu celulu enyap. Nghe đàn chẳng. Sự ngắt, ngắt. Sự ngắt bebe ki. Begitu ada nyinya. Hah? Ada nibannya. Ibannya. Iban. Iban serep. Yen di negara awak iban gitu. Sekena Engke. acara dini tidak ada. Ya itu adalah Adam Sari Cincau. Nye sejade. Nih, Iban ngomong pengerti awak sih ngerti. Kiki dari mana sebenarnya lu? Oh, awak ke saking Duhu mana guru? Iya, tak koncang. Nah. Kiki dari mana? oh ya iki. Ya, Saking Jember. Jember. Nah di juga ngoyong, bon kasih kaki ke mana? Mekorot bungutnya nah. Neng, kene apa sibuk nih? Saking melajah bala natur tadi sisi ane yang Toh, emosi. Onden. Sejak itu biasanya ada dulu di jalan arang sih. Asik dong gitu kan? Abi aduh celulu protes konde gitu. Konde kanten nak gablak. Atau ini nabang kodo. Hah? Sama patek blok. Itu maluan. Gue sebut. Nak gitu mungkin badal ya. Dug pak dung song. Apa tongsong? Odong, nenen. Woi, di sini ada celulu asap. Sisian. Bala natur. Balian batur nih. Ceh. Nih, Bu. Nih, bongain nuwo ke jagate ini. Wah, kibalian batur bener kedinginan ya. Adik, Batur ke kita mani. Sing ya. Si Jemak. Nah, apa Jemak? Pola po kita. Apa celuluk kita? Jalan kaki. si ngengke ngalah biu di nih. Do di ini ngalah biu di Pekan Batu Kande ngalah. Adi, Khusus ada biu. Terus caranya, jangan semain senjata. awak sing perlu nih bat nih ki anggo jani. Prit, Anda kena kartu hijau. Jalan terus. Sirat kayu de nonton ondel-ondel. Dia bilang. Beprayo. Apa? Ini Dok. Aduh, salah. Jangan lengah. Karena jahit celulur. Sorry, bungut cile batu. Cicer bungut cisingin. Dan nih yo adito dong. Gitu mau bungut lebih. Celuluk. Begitu megedi uli dini apa sen? Hei, Apa seng? Sayang dah apa? Seng. Ya celulu sing rap. Seng. Begitu megedi apa sen? Oh. Si terpal, merada terpal. Rap. Sing. Nak negara sing bisa waras. yang tanruk Hah? jagat mangupuro. Yayan tepi tanah yang Yang sewok jagat bangun pura cing senyak megedi gitu. Wah, yang kita cing ngalih mati cido main malu cing cang sing apa senjata nen. Jangan apa senjata, main. Celulu. Jangan apa senjata, main. Awak nasa apa sakit? Orang-orang ngeplok. Mungkin. Awak gedegan ya awak. Laksmana. Apa laksama? Saksano. Yang ada celulu. Hah?
Iyan tenas ne getok Hah? nak melem. Melem. Sing sakit. Iyan 5 ne getok meslop. Slop. Iyan awak ne getok bok misi basang. Bades. Dena gede awak. Bades. Bades ada bades. Siap. Aduh. Siap. Adi awak nanti ama. Kenal. Kepastui bahan jani. Tus. Pastu apa gitu? Bilang. Pas duduk ini jalannya. Dila dari celulu. Sujat pelat bohong. Oh gitu. Lagi santai kawan. Weh, Lagi kabar malu. mati nih. Mati nasi. Awas. Oh, dia bisa. Nale dong yo. Oh, dong. Panitia ada ternyata. Wah, ini berarti bog. Sing beres gumi ini. Nih subuh. Ulian nih balian batur ngai gerumpuk ini. Benar. Telah sarwo kumatat kumidet leak dendet setan udah met konyol telah mai ngai gerugado. Telah banyak ke plek-plek. Sajo. Mati sing orang nunduk. Benar. Kena gerubuk. Jani ngutah, mani mising, ben puan mati, ben klon hidup. Maksud sih kan? Mati ben hidup. Seger yo. Jani mising ben puan ngutah betlon mati marut anam sing mentik gitu benar. Jani kene. Paling benar. Pangsing ulian ci aja icang, ngapukin wicarane buku kene ngidang siap bungote belih. Tangkil jani ke karang kepatihan. Nya tangkilen. Ih, tangkil ring linge hidup. Gus pitape. Nya dan Pandu belum man? Bandeso gumyar. Bendesu Gumyar. oh gumbian. Dane jero mekel tangkile. Sajo. Nah. Pangsing nyanan engalan becek gumine. Serempeta. Serempeta. Nya nyerempet. Tadi misi tabrak ai sama serempeta. Aduh, sorry. Ampun. Nena yu mulu ngawak-ngawak gini. Ci makelet tuh. Makelet. Awak pusing mekelit dia bisa bates kena. Dawa kale sampun ayas mijel sirah serien rapat